Witam wszystkich widzów Gryfit TV w kolejnym odcinku Rozmowy przy Szklance. Dzisiaj gościem programu jest Bartek Kisielewicz, kapitan drużyny IBP Polonia Volleyball, obecnego lidera siatkarskiej ligi angielskiej w Anglii. Bartek, jak to jest być kapitanem drużyny, która jest na pierwszym miejscu, która nie przegrała od 9 spotkań w lidze Super 8, tak? Super 8, tak. Czuję się naprawdę wspaniale. Nie spodziewaliśmy się, że uda nam się wygrać wszystkie mecze, aczkolwiek patrząc na to, co robimy na treningach, w jakiej formie jesteśmy na treningach, no, jednak to miejsce najbardziej oddaje to, gdzie jesteśmy. Jak się czuję jako kapitan? Jest to dla mnie nowe doświadczenie, ponieważ jestem pierwszy rok kapitanem. Człowiek się cały czas uczy na błędach. Miałeś okazję być kapitanem kiedyś w drużynach w Polsce? Niestety nie. Zostałem bardzo doceniony przez drużynę, która mnie wybrała jako kapitana i bardzo się z tego cieszę, ale jest to dla mnie nowe doświadczenie i nowe wyzwanie i nowe cele. Cofniemy się może troszkę do początku. Twoje początki siatkówki w Polsce, tak w skrócie, w jakich drużynach występowałeś? Jestem wychowankiem Stali Nysa. Grałem tam przez 3 sezony, później zostałem wypożyczony do IKAR Legnica, która grała drużyna, która była w drugiej lidze, oraz później następny sezon Juventus Wałbrzych, drużyna, która również była w drugiej lidze. Nie Juventus, którym? Jeszcze nie. prawie. Drużynę nazywali Juve, ale niestety to była druga liga siatkówki. Później z powrotem. Też chciałem zapytać, na jakim poziomie, w jakich ligach występowałeś? Stal Nysa, pierwsza liga, czyli obecnie pierwsza liga, czyli zaplecze Ekstraklasy, zaplecze plus ligi, a druga liga, czyli trzecia liga z kolei w Polsce. I później z powrotem grałem w Nysie, z powrotem w pierwszej lidze. Z moim bratem Grześkiem nie miałeś okazji grać? Miałem okazję grać naprzeciwko. A, gdzieś w Nysie tam grałeś? Ja grałem w Nysie, Grzesiek wtedy grał bodajże w Opolu. Tak jest. Ale później jak ja skończyłem grać w Nysie, to Grzegorz właśnie w następnym sezonie był w Nysie. Jak trafiłeś do klubu Polonia Volleyball w Londynie? Postanowiłem zakończyć swoją karierę w Polsce. Po prostu nie widziałem przyszłości dla siebie, jeżeli chodzi o siatkówkę, i postanowiłem wyjechać do Londynu. Ale jednak wiedziałem, że tutaj nie jest jakaś mocna liga w Anglii, aczkolwiek chciałem jednak dalej kontynuować sport, chciałem kontynuować siatkówkę. Oczywiście to jest moja miłość. Oprócz rodziny oczywiście, to jest moja następna miłość i rozglądałem się na internecie na początku, znalazłem drużynę Polonia Londyn i tak się akurat okazało, że do tej części Londynu, gdzie ja jadę, drużyna trenuje naprawdę parę kilometrów od miejsca, gdzie mieszkam, także udało nam się dogadać. Jednak pierwszy sezon, jak byłem w Anglii, to niestety nie znalazłem czasu na granie z Polonią, także miałem rok przerwy. Później zmieniłem pracę i udało mi się jednak zorganizować troszeczkę wolnego czasu na siatkówkę. Który to jest twój sezon? To jest mój trzeci sezon z rzędu. Trzeci sezon, także 2 lata temu miałem okazję rozmawiać, przeprowadzać wywiad z Grzegorzem Niskim. Byłem zawodnikiem Polonii Volleyball. Ty wówczas chyba byłeś drugim rozgrywającym. Tak, ja byłem wówczas drugim rozgrywającym. Także dzisiaj oglądałem wywiad akurat z Grzeszkiem, żeby trochę sobie przypomnieć, także dużo zyskałeś dzięki odejściu. To można powiedzieć legendy Polonii Volleyball. Tak, oczywiście Grzegorz jest legendą naszego zespołu. Jest to naprawdę bardzo sympatyczny człowiek. No Grzesiek spędził w Polonii 10 lat. Rzadko się spotyka tak lojalnych ludzi jak Grzegorz, także naprawdę Polonia zyskała naprawdę wiele dzięki Grzegorzowi. A jeżeli chodzi o mnie, jeżeli chodzi o odejście Grzegorza, ja też zyskałem, ponieważ zostałem pierwszym rozgrywającym. Także zyskałem i straciłem, bo naprawdę, tak jak mówię, Grzegorz był wspaniałym przyjacielem, dalej jest oczywiście wspaniałym przyjacielem, ale widujemy się teraz rzadziej i nie mamy jednak, każdy ma, wiadomo, każdy ma pracę, każdy ma
swoje obowiązki, także niestety nie widujemy się. Powiedz mi, jesteś trzeci sezon w Polonii, także miałeś okazję zostać już mistrzem Anglii, tak? Tak, udało mi się podczas pierwszego sezonu, kiedy graliśmy. Może nie był to jakiś mega wyczyn z naszej strony, ponieważ była drużyna, z którą wygraliśmy, to w rundzie zasadniczej 2 razy nas pokonała. A to tak często bywa, że się z drużynami się kiedyś wygrywa gdzieś w grupach na jakichś turniejach, a później... Spotkaliśmy się w finale i naprawdę nie byliśmy faworytami i myślę, że to nam pomogło, się zebraliśmy w sobie, zmotywowaliśmy się, byliśmy bardzo zmotywowani i udało nam się zdobyć mistrzostwo przy bardzo dużej ilości kibiców i to nie było, finał nie odbywał się w Londynie, tylko w Kettering, w Narodowym Centrum Siatkówki tutaj w Anglii. Jak się zmieniła według Ciebie liga, odkąd nie grasz w przeciągu właśnie tych 3 lat? Widzisz, jest jakiś, jest jakaś różnica? Myślę, że jeżeli można porównać, mogę porównać pierwszy sezon do obecnego sezonu, to jest, może nie jest jakaś mega duża różnica między poziomem 3 lata temu a teraz, ale to cały czas idzie do góry. Jeżeli chodzi o naszą drużynę, no to widzę naprawdę wielki postęp. Jak, Bartek, zainteresowanie kibiców w Londynie na meczach wyjazdowych, które gracze miałem okazję 2 tygodnie być z Wami na meczu w Bournemouth i powiem szczerze, że byłem mile zaskoczony, bo oprócz grupy polonijnej kibiców z Polonia Support Club było też dużo ludzi no, z Bournemouth na hali. Oczywiście, tak też mogę powiedzieć na przestrzeni 3 sezonów, w których jestem tutaj, że zarówno na halach podnosi się poziom i siatkarski, i również widowiskowy. Jeżeli chodzi o kibiców naszych, jak najbardziej bardzo pozytywni ludzie. Naprawdę no miałem okazję poznać, zaskoczyli mnie wiele razy. Polecam dołączenie do klubu, do klubu kibica. Oczywiście Polonia Supporters Club. Oczywiście jest to najlepszy klub kibica na świecie. Tutaj w Anglii i myślę, że mogą się spokojnie równać do klubów kibica w Polsce. Ale jeżeli chodzi o inne kluby, to również ludzie przychodzą na mecze. Może nie są to jakieś mega duże liczby, ale naprawdę z roku na rok jest coraz lepiej i myślę, że jednak ta siatkówka się rozwinie na tyle, że będzie naprawdę przychodzić chociaż połowa ludzi co w Polsce. A w ile jest drużyn w lidze z Londynu? 4 albo 5 drużyn. W innych drużynach występują Polacy? Oczywiście. Chodzi mi teraz o drużyny z Londynu. Chodzi o drużyny z Londynu, tak, oczywiście. Może nie są to duże liczby tak jak u nas. Fajne to, że chyba to, tak jak na przykład zauważyłem w Bournemouth, czy tam w meczu z Northambią tutaj w Londynie, dużo jest zawodników na przykład gdzieś tam z Bułgarii, ze Serbii, z kraju, gdzie tam siatkówka jest popularna jednak i widzę, tak, że wnoszą do drużyn. Oczywiście, Londyn jest bardzo dużym miastem, także przyciąga bardzo wiele narodowości. No, oczywiście również i byłych siatkarzy, którzy grali w swoich rodzimych ligach oraz grali gdzieś w ligach bardzo mocnych w Europie na przykład, jak Włochy, jak Francja. No. Największy rywal? Team Northumbria, drużyna z Newcastle, która jest drużyną uniwersytecką, mają wielu dobrych siatkarzy ze Stanów Zjednoczonych, również tutaj z Wielkiej Brytanii. Mają warunki świetne do treningów, trenują codziennie, także są dla nas bardzo mocnym wyzwaniem. Jak współpraca z trenerem się układa Tobie i całej drużynie? Wspaniale, ufamy trenerowi i trener ufa nam, także naprawdę jesteśmy pozytywnie zaskoczeni, pozytywnie nastawieni na walkę do końca sezonu. Jakie plany na ten sezon? Wiem, że życzę Wam mistrzostwa, na pewno zaczynacie trochę myśleć o mistrzostwie Anglii Powoli. Sezonu, nie da się ukryć, że powoli. To było naszym celem od początku sezonu, że chcemy zagrać w finale, chcemy się pokazać w tym finale jak najlepiej, a co przyniesie akurat ten dzień, kiedy zagramy w finale, no, mam nadzieję, że nasze zwycięstwo. Kto obecnie według Ciebie w drużynie jest w najlepszej formie? No ja po tych 2 meczach, na których ostatnio byłem, mogę powiedzieć, że Ty jesteś jednym z zawodników, który jednak prowadzi grę. Ale oprócz, według Twojej opinii, proszę nie mów, że wszyscy, tylko jakbyś mógł wytypować chociaż 2. To jestem ja, później długo nikt i później ja. Ja jestem rozgrywającym i muszę dawać z siebie wszystko i
niestety moja dyspozycja jest uzależniona od pozostałych graczy, także wydaje mi się, że jest u nas paru zawodników, którzy ciągną tą drużynę, ale jednak gdyby nie całość, to te indywidualności wcale by nie grały. Także myślę, że cała drużyna według mnie w bardzo dobrej formie, nie wiem czy dobrze wymówię, jest Mariusz Ciotrea. Ciotrea, tak. Mariusz ma doświadczenie ligowe z różnych krajów, także naprawdę jest naszym... Mariusz jest z Bułgarii czy z Rumunii? Z Rumunii. Z Rumunii, tak? W jakich klubach gdzieś tam występował? Miał okazję grać w czołowych drużynach Rumunii, miał okazję występować w Lidze Mistrzów, miał okazję występować również na Bliskim Wschodzie. Polonia Volleyball, jeśli zostanie mistrzem Anglii, nie będzie grała w Lidze Mistrzów siatkarskiej Lidze Mistrzów? Jest później jakieś rozgrywki dla tego mistrza Anglii, czy raczej to się kończy i znowu zaczyna się oczywiście możemy aplikować o grę w Lidze Mistrzów, ale musimy posiadać zaplecze i finansowe i odpowiednie sportowe, także cały czas idziemy do góry i kiedyś może to się wydawało niemożliwe, ale po tych 3 latach, w których tutaj jestem, widzę, że szykuje się naprawdę coś wspaniałego dla nas i wierzę w to, że zagramy w tej Lidze Mistrzów, bo to jest tak jakby naszym, może nie życiowym celem, ale... Także myślicie trochę o tym, tak? Myślimy oczywiście, cały czas. Bardzo fajnie. W tym sezonie jest nowy sponsor, tak? IBP Polonia, tak? IBP Polonia. Jak układa się współpraca ze sponsorem? Wspaniale, naprawdę. Bardzo nam sponsor pomaga. Widzę, że trochę fajnie się też interesują, tam zauważyłem różne gazetki, takie reklamówki, widziałem, że... Oczywiście sponsor również przychodzi na mecze, bardzo lubi sport, szczególnie polonijny, także naprawdę myślę, że jest bardzo zadowolony i my również, ponieważ dzięki sponsorowi mamy naprawdę dużo łatwiej, ponieważ wracamy, przeważnie wszyscy wracają, idąc na trening wracamy po ciężkim dniu w pracy, także jak mamy w sensie zaplecze i mamy czym trenować, mamy odpowiednią halę, mamy odpowiednią ilość tych treningów, także to się również przekłada na wyniki i dzięki sponsorowi naprawdę IBB możemy zrobić wiele. Trenujecie 3 razy w tygodniu, tak? 3 razy w tygodniu, do tego dochodzi sobota, niedziela, mecz. Żona i dzieciaki nie narzekają? Miałem okazję ich poznać na wyjeździe właśnie w Bedmów. Na początku był troszkę problem, bo to jednak przestawić się, to jest tak naprawdę dla mnie to jest całkowicie inny tryb życia teraz, ponieważ jestem cały dzień w pracy, później do tego jeszcze 2-3 godziny na hali, także... No i weekendy, no też. I weekendy zarwane. No nie było lekko, aczkolwiek naprawdę chciałbym podziękować tutaj mojej żonie, że daje radę i pozwoliła mi naprawdę... Możesz się trochę podlizać, możecie pójść na ten koncert Ostrego, o którym rozmawialiśmy tutaj przed wywiadem. No, jestem w trakcie negocjacji, także... Mam nadzieję, że negocjacje się skończą pozytywnie. Bartek, na koniec kilka takich pytań, można powiedzieć żartobliwych i o Londynie. Co lubisz w Londynie, a czego nie lubisz? Ile mieszkasz już w ogóle? 4 lata. 4 lata. Naprawdę każdy zaułek, każda dzielnica jest naprawdę ma swój klimat i można tak naprawdę w Londynie znaleźć wszystko, czego się potrzebuje. Czasami nawet nie trzeba wyjeżdżać za granicę, żeby raz dobre rzeczy, raz niedobre, nie? Nie, myślę, że całkiem pozytywnie, także ja A czego nie lubisz? Nie lubię korków w Londynie, ale już się do nich przyzwyczaiłem, ponieważ jest to też częścią mojej pracy w stanie w korkach. Często oglądasz siatkówkę w telewizji? Lubisz w ogóle oglądać siatkówkę w telewizji? Oczywiście, jak najbardziej. Jedyne, czego nie lubię z siatkówki, to oglądać własnych występów. Nie wiem dlaczego tak jest, ale jeżeli chodzi o siatkówkę ligową, to jak najbardziej mam polską telewizję, także jestem na bieżąco i widzę dużo znajomych twarzy w telewizji. Także między innymi dlatego też z miłą chęcią, z dużym zaciekawieniem oglądam to, co się dzieje w Plus Lidze, to, co się dzieje na arenie międzynarodowej. Masz obecnie właśnie kolegów czy znajomych, którzy występują właśnie gdzieś w najwyższej klasie rozgrywkowej w Polsce, czy może w reprezentacji? W reprezentacji Polski Bartek Kurek. Mieliśmy okazję razem grać w juniorach oraz przez jeden sezon
praktycznie pół sezonu w seniorach, także No to fajne, nie wiem, fajna sprawa. nie wiem, czy by mnie poznał, jakbyśmy się zobaczyli. myślę, że by mnie poznał, ale mielibyśmy na pewno parę tematów do obgadania. Dobrze Bartek, dzięki Ci wielkie za przyjechanie tutaj do restauracji Polish League w tą piękną angielską pogodę dzisiaj Dziękuję również za zaproszenie. i życzę oczywiście mistrzostwa Anglii i może Ligi Mistrzów. Nie wiem, czy już jesteście gotowi, żeby zagrać Ligę Mistrzów na następny rok. W przypadku najpierw zrobimy mistrzostwa oczywiście. Najpierw zrobimy pierwszy krok, a później będziemy się martwić. Ale bardzo mi się podoba ten pomysł, że w ogóle myślicie o tej Lidze Mistrzów. Bardzo fajnie. Dzięki. Dobra, tu będzie przerwa. Czy przeszedłbyś do innego klubu? No na końcu. Kurde, pewnie. Przeszedłbyś za dwie Ale sprawy? do piłkarskiego. Do Juventusu. 200 tysiącach tygodniowo to będzie.